Zoo nawb peb cov kwv tij Hmoob neej tsa sawv daws. Hnub no kuv yuav tuaj thaij vib thi peb kib mov yuav coj los ua mov nplej tshiab noj ua kua ntshai qab qab hau na. Peb kib ces peb pais hlais nplej los, nplej tseem ntsuab ntsuab ces hlais los na. Hlais los ces coj los kib li no no na. Coj los kib ncig ncig lauj no ces peb yuav coj mus rau kom cov Hmoob tuav. Tuav ces thiaj li tsw qab na. Qhov no yog peb Hmoob ntiag tug tiag tiag li lawm. Tus no yog tus nab kib na, es rawv me nyuam kib na. Peb Hmoob mas khwv tshaj plaws ua tav ua num li no mas tseem es rawv me nyuam nog me nyuam saum nraub qaum ho tseem yuav coj los kib na. Peb Hmoob toj siab ces peb lub neej nyob tau li no na. Tej vaj tej tsev nyob li no, lauj kaub tais diav nyob li no pawg peb lug. Peb Hmoob toj siab ces nyob tau li no xwb. Peb tej caj tej chaw mas nyob tau li no swb zoj swb zaws li no na. Peb tej vaj tej tsev nyob tau li no, cua hlob vij vij voog voog. Peb nyob li no na. Peb lub neej Hmoob txom nyem kawg nkaus. Nyob toj siab ces tu tau li no xwb, ua tsis tau li cas ntxiv lawm na. Lub no ces yog rab khib na, yog rab khib. Peb no kib mov nplej tshiab tas ces peb twb npaj mus hlais nplej, ces peb yuav muab nplej nog rau rab khib zoo li no. Ces peb muab nog rau saum no kom ntau plaws li no ces peb yuav ev coj mus pawv na.